dit lum che a. Chance mi pek thei ding am ka tia. Ka ruolpa kong tir. Ieng thil am? Dit ding a tam. Hril ding maw. Aw. Ku chu saw lai chun va fe inla. Aw, poi lo ei ti le. Ka biek nuomna che chu maw. Kha ka hmuna che hi a lo sawt ta khawp el a. Na chu ka biek ngam naw che a. Vawisun khan chu ka ruolpa ka hung tir tawp a na, ko dek ding kan zak lei khan maw. Aw. I hmel hlak a ṭha, i dung hlak a ṭha. Ka lo ditna che sawt tan chu. Chu, tulaiin iem ngaizawng tieng pangin hi tam? Ngaizawng tieng pang chu ka nei naw a maw, ngaizawng chu. Ana chu, tulai tak chu ngaizawng hi ka sie nuom naw a maw, ka thaw nuom naw a. Tina mi ngai ding a. Hun iemani chen chu mi la zuk pe la. Hun chu pek thei chu ni lo na chu. Ka in thei ngai naw nang a leiin, zana hai khawmin ka in thei ngai naw. Ka manga dam ka hmu che a. Chu chu. Vawisun chu i hril ngam naw chu ka hril tawp ding. A hrim hrimin ieng hnam am i ni? Kei Lungchau hai ka nih. Nang te? Kei Tulor ka nih. Tulor hai chun mu ka nih. Tulor nunghak chu ka biek thluk rawn ta. Vawisun chu nang khawm i thluk ngai naw a nim. Chu kei chun ka dit che a, i mi dit tho? Dit tho ti chu. Aw, hi nga zuk en chun maw, dit tho chu um a na chu. Nga zuk inngaizawng tawp ding chun ka la ngam naw a maw. Aw, ya, kha chu i ngam a ṭul vawisun. A naw chun chu ka thi el ding a ni nang a leiin. Kei a leia zuk thi el chu ka thei a ti. Ani, vawisun chu ka, a naw le, inngaizawng thei ding am? Inngai ta. Hin chu, inngaizawng chu i thi el ding maw? Aw. Hun mi la pe met la chu ṭha ding a na. Hun pek fe a harsa taluo ka ta dingin. A poi naw chu, ti le. Inngaizawng tak tak ding, vawisuna ti ding. Aw, poi naw. I promise. Aw, i promise. Hello. Bai. Khawlam am in um? Hung ta unla, garden kun kuoma insukhlimna nei tiu. Aw, ni raw se. Hung thei naw. In hung ta a. Chu party hmang ni. Hung ṭhung ro la hin. Hung ṭhung, hung ṭhung, hung ṭhung. Aw. In fak ding mi chawi pek naw. Kile fak ding mo man. A um um. Kile fe ding ni. Ka phing ṭam ta vei le. Oi, fak ding bu naw ta la. Chu iem chu, i nghak, bu chu nan nghak ding chuan phone naw. Aw. Jinam chu a hmel ṭha ma si. A hmel a ṭha bek bek nia. Nia. Tum chu. Chu a hming. Chu a khaw lem a mi dit lem. A hming am ka hriet naw. Mi hriet lo che. Lo ṭhung la hin. Ṭhung ta la nang ṭhung, ṭhung. Oi a. Ini chu mi pui naw ro, nang ṭhung. Nang ta kan nawm. Saw lai sawn kan va fe ṭul a keini. Khawlam? Saw lai. Lo ṭhung la kan hung nawk. Oi a, ṭhung lo, ṭhung lo. Na kile ru nei fe ding nawm ka chu. A ru nei. Thaw saw lai va fe te. Ṭhung le hung. Oi a, nangni lo um ro. Keini pahni kan va fe ding. Nangni pahni maw? Aw. Poi naw, poi naw. Fe kan ti aw. Pi, tunia ipi na bawl? Iengkhawm ka thaw dek dek naw. Ina ka um. Palai a na khuo? Keini hi a? Pileikul. Pileikul? Pileikul a vang ka mi zo he tam a tam chu. Tu mi he dak le? A tam e, ka lawi aw. Nunga zo se ka he. A hrim hrim a ieng hnam am i ni? Thadou aw ka hi. Nang lai pi nam? Kei Hmar ai ka nih. Hmar. Hmar aw na hoi toi to ve. Nia. Chu, Haflong a in um maw? Aw, Haflong a, in bara in kan um a maw? School na kai? Aw, college ka kai. School na kai lo ba ka ti a. Nang ti la kai? Aw. Aw, khatim i kai le? Kei Mawra Secondary ka kai. Pawl 10 ka bawl le tu a. Kei Govt College in line ka kai a maw? Kei ka kai di kum ki ting le. Hung kai ro aw. I vang a, lekha ka sim nuom lo a na. I ma ti le? Nang na um zia chu kei lekha ka sim gut lo. Hung lai tim kop ding an nuom. Ei lo le na. Tulai, ya, dawngma nei a nei lo? Oya, ngaizawng chu ka nei naw e. Na nei lo a? Aw. Kei hung ka nei lo chu. Na, ka mu nei na. A sawt ta chu. Khawlam i hmu? Ka mu na chu a hming nawng ka sei thei lo. Lampia. Haflong lampia ka mu. Ka hmu ngai naw che kei hin. Nei het lo chu la i ti nei mu di. Kei vang na lim mawng ka lawi aw ka thum a nei pe a. Na phone number awng ka thum a hi vang a ka mu lo. Ka dei nei sawt a sawt ta. Ni za ka um ba ka. Ka thi di bo ba ta. Hi zia chu na. Tunia ta ta ki mu ta. A ta ta ang ka zual di. Na gel si lo di na. Hi lo le. Tunia kuna eini ki dei di ha? Aw. Aw na ti chu na nui a, pati chan aw ti tang. Aw ka ti, aw ka ti tak tak an nuom. Tua kuna ki dei ta ta le na. Kei hung dawngma bawl lo di, nang na bawl lo ta na. Eini relationship a um di. Promise ta. Zoram, vawisun inhawi tiam? A lo hoi e. Inhawi maw? Ka pu ta ko chu. A weather e bul iengtin am um? Weather hi. Plywood kui. Brightness kui hi. Ai suk tlawm a, vai zan tin hoi. Aw. Na thil pakhat hriet a maw? Mi chenin vai an ti vong che iem? Vai hmel i put reng reng am a ni? Vai hmel chu pu naw mei ni na chu lung ta ma lim dik tak. Kei lak, i tuai ka maw, in pian ni kha. Kei lak chun vai hmel i put naw dan la kei en che a. Aw, vai hmel khom put naw a maw. A ti tuai ye, la zawng ding a ni maw. Ya. La zawng ding a ni. Hmel, ka hmel sia chu maw. An hmel ṭha kui, hmel sie kui inhawi. Hoi ye naw nei. I zap zi la ling bui naw ro. Ka ko la pa hmel sie ten ta la. Aw. Em ko ta ni. Ko la kai tham. A rawl pha naw pha le maw, kun la dek a hlak ma chu, bui thang naw. Rawl pha naw ma kun. Bui thang naw ro. Khawvel choi ta vong a ni, sirna ram ram mai ta. I ram pei. Chu, iem tulai thaw hlak a ni em? Thaw ka nei ni. Ka hmu ka thaw. Iem sin hai dai thaw hlak? Aw. Iem zugali sin ti hai dam te? Aw, ka thaw thaw. Ka hmu chun. Ka hmu lo chun ka thaw ngai ni. Naw le, iem nang hobby ti hai dam hril ta la. Ya. Hobby iem? Hobby ko chu. Inhnik thil inhnik hai. Aw, an hnik hai maw? Aw. Sport po po kan ti. Kan in pui in tia keeper kha. I save ṭha tawp a ni. Nervous, mi na mi bin na sa ta. In nervous ngai lo, in hmel tam a ni kha ni khan. I hming hi Glorious a ni mi? Aw, a ni. Nang te? Kei ka hming hi, i Mama a nia. I hming hi Glorious, tulaia viral em em nu kha i ni ti ro? Aw, ka ni. Nang hmel pawh hi a ṭha ka ti a maw. Phone-a pawh hian ka en a. Zan khaw var var hian ka en ṭhin lawm. Chu mi lo du mi? Aw, ka du a maw. Ka nu le pa kawma pawh ka sei a. Nu en ro ka nei a viral lutuk a, ka du lutuk. A hmel pawh ṭha ka ti pek a maw. Aw. Chu, i number pawh ka zawng a ka hmu lo. Ka pe dawn che mi? Ai, tuna hian ka nei tawh a. Chu chu, in khua khawi lai nge? Harangajao. Harangajao. Keimahni hi Kolasib District. Ni maw. Aw. Tulai iem i thaw hlak nang? Kei hi engmah ka ti lo, school ka kal ṭhin a. Nang pawl iengzam i thaw ta? Tunah hian pawl 10. Pawl 9 ka fail a, exam ka pe leh a, pawl 10 ka zir tawh lo tunah hian. Oi, lekha i thiem naw hmel lawm lawm i fail a. Aw, lekha hi vang hi ka thiam lo. Mahsela, technique hi ka thiam hi a tam lutuk a. A naw, thil pakhat indawn ka ti aw. Aw, min zawt la. Ai, na in en hlak i hmel hi. Aw, kan en ṭhin. In ṭi hlak tho. Aw, ai, kan hlau lo. Kan hmel ṭhat hi engtin nge kan hlau dawn? Kei chu i hmel hi nei lang chu ka ṭap zi ding. I hmel ang ka suam lang ka mi pha lo dawn. Oi, zana dam hi maw ka mang hmu ka ti che ti hi kan hlau thei ta lo a, kei chu ka ṭap. A ni lo le. Tulai hian eng nge bialpa ti hawi i nei em? Ka nei ve ṭiah tut kha te. I nei maw? Nang te i nei em? Ka nei lo a, ka single a, chuvang chuan kan try tum che a, eng nge i ngaidan chu ka hre lo. I mi chin pai chuong lo a. Ka dit lutuk zan, khawvar var hian ka en hlak a i video hi, ka ti tawp i tina hai kha, ka en a, hei hi chu ka ta tur ni hi, ka bialnu tur ka tia maw. Oh. Ina pawh ka ṭhuai lut dawn ka tia, ka sawi vek, ka ṭhiante pawh a pawh. Chu chu, eng nge, vawiin nia hian, eini pahni hi ei ngaizawng thei dawn em? Ka hriet naw. Ngaizawng i hmel ka enin ngaizawng hang hmel ta lo a, ka zuk accept ngam naw che. Ka nei lo, ngaizawng hi tunlai hian. Ka ring naw tulai chu, tulai pasal ngaizawng ka nei naw ti chu maw, pathum pali bek hin si ṭha hlak an ta chu maw, kha lai hin ka zuk ring naw che. Ai, kei hi min ring rawh, gospel pawh ka nia, engmah pawh ka ti ngai lo. Bialnu pawh hi ka ho lo a. Tuna engmah ka nei lo. Chuvang chuan nangmah hi vawiin ni aṭang hian eini pahni hi ei inngaizawng dawn. Ai, i mi dit tak tak a? Ka dit, ka duh lutuk. Sawi tur pawh awm lo a dang, ka duh lutuk a. Ni chun inkawp tawp inla ni an nuam. Aw, vawiin ni ah hian inkawp tawp ang aw. I nu le pa pawla pawh ka sawi dawn ka en. Ring nge ro zana. Chabial pawh ei khai dawn, ei inbik dawn, ei innei dawn. Mo form hai kan nal thei ang patawp ai ka hak. Eng hnam nge khai ni kha? Kei hi maw? Aw. Surpa hnam an ta maw, Ngurte an tin naw mani ha. Ngurte. Nang te i min le i hnam hming? Kei maw? Duahlian. Ui, a mak lawm lawm in hnam hming chu. Mizo ho ka ni hi, kei hi. Chu ni nga ti. I hmel ka zuk en chu Mizo chu i hawi bek naw a. Aw, ka hawi lo vangin ka tet lai aṭanga Mizorama ka awm a na. Chuvang chuan. A ni lo le, vawiin aṭang hian eini ei indawng ma dawn maw? Ei inbialnu dawn. Ngaizawng ta pei teh. Ni raw se. Mi thaw tak le tulai bai. Tulai chu maw a. Thaw tak khawm a um naw. Ina dam ei um a, sukna ding ei nei le suk a maw. Nang te a? Thaw bek bek um naw e, vawisun sukna ding hun remchang ei uk si ma, ka suk thei tawk a, tulai chu in tieng kan buoi a keini. Aw, kei khawm ka suk ta lo ngai ni e. Tulai chu. Tulai khawvel boruok. Ka um aw, ruo sur ringat, ruo sur ringat, ei ti ang khawmin. Sukna fe na na le thei naw. Taluo. Taluo, taluo. Aho. Ka mul ku thawk ang ka si na. Ei zu tin chei khawmin maw. Aw, a ṭangkai. A ṭangkai naw, i mani, ei ap tukin a um hlak a ni chu maw. Nisa um naw kan chu. Nisa khan min khaw zeu zeu si na, a muk hlak a ni chu maw, inchei zo. Tulai zuk suk khai khawm. Khawmuol a ṭhang a chu le, khawmuol hei hei da. Khawmuol a sin chu ṭhang ṭhang khawm tam ta lo a ri. Zuk un sik deu deu hai zuk hak nuom hlak a chu. Ṭhang ṭhang kha. Ṭi um hlak a ni chu, a lai han. Bai, i wallpaper-a pa hi tu am a ni, ka hriet hlak ve. Ka ngaizawng pa ni hi bai. Oi, kei khawm ka hriet hlak a ni naw. A ni a. Oi, ka hriet hlak. Iengtin am i hriet hlak? Iengtik khan am a biek che a? Kha July date 14 khan. Kan inbiek nghal a hnai nang keini khawm. Maw? Keini khawm kan inbiek hlak a ni naw. A mak bak a lo hriet hlak chu. Iem zie. Iem chu a la bik ran cheu maw tulai hin. Aw, na kiel khom hung ko zo chi a. A hmel en hmel naw ngei maw? A mi lo chit ni ran hi tia maw? Mi chit vong a ni. Zuk call ta la. Zuk call ka ti aw naw le ma hi. Hello. E, khawlam am i um? I buoi naw naw? E, hung ta la pa ka inhmu ding. Hung ro ka lo nghak che, 12 a. Ni raw se. Hung ding an ta na maw bai. Inhmupui ka ta hin, nangni hmun dang a lo fe inla nakie le hung ro aw. Ana i hung inhmu lawm lawm. Lampui hla lei khan. Bike ka nei tin naw. A bike si, kia ka hung. Iem an ta le. I mi play maw nang a pa hi? Ka play naw chi, khaw tieng khom. Nakie khan ka ruolhai le kan hmu a, ei wallpaper kan hmu a. Ka hriet hlak, ka hriet hlak an ti vong a, tulai khom ka bik hlak an mi ti ni ha. Ka play ni, tu khom ka play naw, nang chau i ni kha. Ka awi naw. Anni khomin tulai a mi bik nasa thei taluo, zan tin a mi hung call zie, nakie hmun ka hung hma met khom khan a mi hung bik zo chin ti ni kha. Ka play ni, ka phone an doi naw le, ka play naw iengkhom. Nunghak dang bul ka bik ngai naw. A to rawk rawk ka ruolhai call ka ti aw. Call ro, call ro. Hello. Aw, la hung vat unla bai hin thil thaw ding ei nei lawk a aw. Ni raw se. Tina la hril rim rim. An mi hril vong a na, anni hai khom. Khel ni chu te khel. An mi hril. In lo um maw? Kan lo um hi. Tu mai hi. Ni inzak naw lo lam tum hai hi. Inzak naw mai mi lo play khop a. Ka play naw e. I mi play naw na, mi pathum kan ni hi, hieng po po i maw, ni ti ni mi kon sol ni hi. Sol ka mi sol na maw? Inzak naw tho a ni maw? I phone thaw na i sol ngai na maw? Ku hi ni nga ti i call hrat ka ti ku hi i zan meng na ni ta nga ti i call hrat ka ti ku hi. Le hi busy na kan maw, kan call hrat. Sunghai in ti ni ta kan ni, ta hai ni kan call ti ni ta. I dam sung ni hmu ta ngai naw ti ni, mangṭha ro. Ni lo a, nangni chau ni mai nuom ni lo a.